Good day, good people. Good day. Man, ikhona man umbuzo endifuna wazi. Mhlambi I know nina niyazazi izinto yabo ukodlula mna. Mhlambi khona into sicacisela about ezi rules or guidelines zombutho ANC zabaceba, you understand? Because why ndibuza about le into, I've got to councillor or manibeka hlobo, there is a person ofuna uba ngukhansila ne kwawa 30 I think kuthiwa uyiraise igama lakhe kangapho uphume abantu kwela luhlu le-ANC la 4 la i-community believe this person's lo mntu funeka abe ngukhansila kawa 30 and now laphakanyiswa igama lakhe on one video kwa bakhalazela leyo into abadlala uba kuthiwa kuye kwathiwa ke ngoku by officials that way officiating la process by this person yayimelanga uphakanyiswa kumele uphakanyiswa kwivideo yakhe and yet guidelines bathi zithi ibimele uphakanyiswa community and ibimele uba ufumana u-50 plus 1 or something for uba uyaphakanyiswa and phaa kulaa video ibingathi ke angamfumana u-50 plus 1 you understand ibingathi angamfumana u-50 plus 1 or ebenayo u-50 plus 1 but officials zayicancel zathi makayophakanyiswa kwivideo yakhe. That's number 1, you understand? And number 2, regarding the guidelines, you understand? Xa umntu i-guidelines zithini kule nto, for instance we've got to councillor kuthiwa that is making rounds kwi-videos ukhansila ka-48 uJaxa. I believe abahlali nabo ba-concern khona because nale ndifumane ebahlaleni ba-concern about or they want clarity about le into. uJaxa apparently ubethiwe he was one of the nominees umntu onominatiweyo for uba understand kula top 4 wabethwa kula top 4 understand and now njengebethiwe ke ngoku uya kwi-videos nge-videos ufuna aphinda ayophakanyiswa kwakhona. Ii-rules zithini phaa? Ayimele banga umntu ophakanyiswa ngabahlali ngumntu that is new totally or ingaba le nto uphakanyiswa ngabahlali ibimele uba understand xa umntu ephakanyiswa ngabahlali ibimele uba ngumntu omtsha ndizama ukutsho but xa umntu ebeke wabethwa before ingaba ke ngoku uyaphinda kakhona ayophakanyiswa kakhona. That's why I'm not saying urongo, I'm saying if kunokucaciselwa mna mhlawumbi nabanye abantu bangacaciselwa kubantu abayazi imithetho yabo. So and yileyo into. So ingaba ii-guidelines ziyamvumela umntu ebesebethiwe apha egroundini wabethwa zii-numbers now aphinda ayophakanyiswa kwakhona zii-videos kuleyo into and iphinde kwakhona mhlawumbi phaka Ward 48 another concern yabo ke ngoku there is le ndibaniselwana ithanda ukwenzeka mos uba nibethe umntu nidibanisa amanani of which ke I think abantu baka Ward 48 bebefuna uJaxa be-out and we cannot say bakhona abantu abamfunayo uba makaphinde but majority yabo and in numbers babonisile uba they want uJaxa be-out. Now i-question ilena with aba bantu basupportwa i-community, I think by 4 there are 4 bona, it's 2 ladies and 2 guys. One is uSinethemba ne Melude plus uSiphamandla plus uYandisa plus andiyazi omnye uSisilona, but kuthiwa omnye uSisilona uthe okay ngenxa bebecaciselwa i-community kwathi okay should oba siye
kwi-elections or mhlambi kwi-public again si-divided, and kule nto yenzekayo ke ngokujaxa i-concern yabo yileyo, kule nto yenzeka ujaxa ihambe ngena kwi-videos, hence we want to know i-clarity about leyo into. If angakwazi aphinda aphakanyiswe na masithi ke ngoku uyaphakanyiswa ujaxa kweza videos if umthetho uyayivumela leyo into. Now i-question ilena, aba bantu ke ngoku bebesithi yaqonda abantu bebedibena aba bantu besithi abamfuna ujaxa. Now ubani uSinethemba akafuna ucompromise, akafuna ukudla, uSiphamandla akafuna ukudla for uba kuphume one candidate ngulo umuntu uthi uzozimela ngokwakhe, and aphakanyiswe ngokujaxa from the ground. Ufika aba bantu bezintsalo kule game, and definitely ujaxa unazi numbers for uba beater one by one. Imeje ke ngokujaxa because aba baye as divided as they are, you understand, baye be divided khona. So ithini question ibuyela back to lando, i-possible uba ujaxa ngaphakanyiswa kwi-ground and kubantu baka-48, are you aware of ezi rules oba zithini na mhlambi nathi ke siyacela uba sikhe si-educate oba ithini into umuntu uyakwazi ubethwa or angaphumi pha or abethwe pha kulaa 4 ibuyiphakanyiswa ANC aphinde ayoziphakamisa yena kwi-ground. Ithini into? BCM TV Vich Mahlahla, I'm asking for clarity, ningandithathi wrong. Nkosi.